وين؟ ماريو، لويجي، ماريو انا هون. ماريو، ماريو انت ماريو وينك؟ انا هون، انا ماريو هون. إيه؟ شفتك. ساعدني اطلع. يلا تعال تعال. اخ يا ماريو شو صاير؟ انا كنت هونيك على الارض، ما بعرف شو كان فيه. وانا دخلك ليه ما طلعت من هون؟ ما بعرف. ايه ما بعرف اصلا إيه. هون مين؟ شو هالالوان كلها؟ هذا لابس ازرق، هذا ابيض، ليك في احمر. ايه ايه اصلا هولي شو اللي هون؟ هول مش تياب اللي هو مش تياب تبع، بلا هو مش تياب تبع اللي هوليك؟ صح صح. يي ليش هون؟ ليش في اثنين منهم وهون؟ ما بعرف. يي يي ضوى شي. لحظة لحظة لحظة، شو هيدا؟ يي ليك في بنتين لابسين، ايه كمان مثل هولي، لابسين مثل هولي. قالك بيعرفون؟ لازم يعرفون. خلينا يوعون. إذا بتعرفون please ساعدونا نوعيهم، please please إذا فيكم تعلوا صوتكم. ليكو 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 شكلهم وعيوا، شكلهم وعيوا. روقوا، ارجعوا روقوا شوي، ارجعوا روقوا please. خلاص وعيت وعيت. ستيفاني، ماغالي، لحظة كيف رجعنا؟ رجعنا ماجا رجعنا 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 رجعنا. بس هاي بسرعة. نحن وين؟ ما بعرف. عم تسمعي الصوت؟ Hi Hi ايه عم Hi، نحن هون. شو هيدا؟ مين هون؟ لويجي؟ هيدا مش ماريو؟ بلا انا ماريو. ماريو ولويجي؟ ماريو ولويجي. إيه؟ كيف كيف؟ شو عم تعملوا هونيك؟ لحظة، هو هدول السكوت وراهم. بس نحن عرفتي شو صار؟ عرفت شو صار؟ شو بيعرفوا هن شو صار؟ لأن بس نحن هن جوا نحن برا. وين جوا وين برا؟ يعني نحن جوا ما ما عم بعرف. بفهم، ما عم فسروا لنا فسروا لنا. بس مشكلة لازم نربح لندخل. كيف بدنا جوا؟ ليش بعدنا جوا؟ ليش نحن برا؟ يا فسروا لنا فسروا لنا. ليك شو صار؟ Finally خلصنا من ال réunion، تعبوني كثير اليوم. يلا تعالي نلعب Nintendo. ايه Nintendo. يلا وشو؟ ماريو. ايه ماريو. يلا يلا شو بدك تنقي؟ مين بدك تنقي اليوم؟ عم فكر نقي هذا. شوف يي يي لا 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 ما بدي. شو هاي ليه هيك؟ كيس ابيض ما بدي. ما بدي. ماريو خلص. طب بس انا مين بنقي؟ في Peach، في Daisy، في Toad كمان. Toad مهمل. هذا الشامبينيون؟ ايه Toad. يلا جربه؟ Okay okay يلا نشوف. إيه؟ لكن ما بحس حارجع عليه صراحة. لا ما بدي. لا لا خلص حارجع على الفيديو. ايه خلص ماريو ولويجي. طيب ليك انه combo ما فيك تنقي غيرهم ليه اصلا؟ اخ لويجي. طيب يلا خلينا نبلش. حتى play. شو عملتي؟ قلت لك بس مغالي مغالي يا عمي شو عملتي؟ يي يي وينك؟ مغالي. مغالي مغالي وينك؟ مغالي مغالي. اخ اخ راسي. يي انا وين؟ انا وين؟ يي ستيفاني مغالي ستيفاني وينك ستيفاني؟ مغالي يي ستيفاني مغالي مغالي ستيفاني وين؟ مغالي لابسة عجيب. أنا لابسة عجيب، أنا لابسة عجيب، أنا لابسة روج. أنت لابسة روج، أنت لابسة روج. عم تسمعي؟ عم بسمع. هونيك؟ لا لا هون هون هون. تعي تعي. ايه ايه هون. شو هو؟ هو شو؟ ايه بتعرفي شو هو؟ هو هو لفتو؟ هو لفتو؟ هو لفتو؟ Hi لفتو. Hi شيربين. يا مين هون؟ ها امي. مين هون؟ Hi مام. Hi طنط. Hi، حاشرح لكم انتوا وين. انتوا هلا بلعبه، تتظهروا من هاللعبة بدكم تخلصوا كل ال challenges، okay؟ بتبلشوا من هونيك. هونيك، okay. لا لا لا، من هونيك، من هونيك، هين هين دغري بتلاقوها. Okay. Okay؟ يلا حظبط لكم هلا اصواتكم، ليه هيك دخلكم طالعين؟ زبطوا؟ ايه. Bye. Okay. ايه مش One eternity later. ايش يا زلمة؟ عن جد يعني صرنا نص ساعة بننبش. اوف انا بطل فيي، تعبت كثير. دخلك هو من اي ميلة قالنا اخر شيء؟ ما بعرف اذا من هون ولا من هون ولا من هون. انا بقول هونيك. انت بتقول هونيك، انا بروح لهونيك. يلا تعال نروح لهونيك. اف يا زلمة تعبت. قولك في هونيك؟ ما هيدا بعرف شو؟ ليك ليك ليك. شو في هون؟ اي شو كأنه ايش شيء مكتوب جوا. مكتوب شيء؟ ايه ايه مكتوب مكتوب. تعال تعال قرب قرب اقرا معي، قرب اقرا معي. قل لي شو في؟ مش عم بقدر اقرا. مكتوب مونتاج 2022. 2023. مونتاج 2022. خليني اطلع، خليني اطلع. ماريو ماريو لوين رايح؟ خليني افوت بقلبه، خليني افوت بقلبه. يا ماريو الحقني انت، الحقني. ماريو ماريو انا هون، الحقني. ماريو اكيد اكيد ما بيصير شيء. C'est ta femme trois mâts, fin comme un oiseau, Liceo Santillano, 18 nœuds, 400 tonneaux, je suis fier d'y être matelot. Tiens bon la vague et tiens bon le vent, Liceo Santillano. Si Dieu veut, toujours droit devant, nous irons jusqu'à San Francisco. Je pars pour de moi en laissant ma go, Liceo Santillano. Y penser, j'en ai le cœur gros en doublant les feux de Saint-Malo. Tiens bon la vague et tiens bon le vent, Liceo Santillano. Si Dieu veut, toujours droit devant, nous irons jusqu'à San Francisco. Cette montagne que tu vois, on en viendra à bout de mon gars. Un bulldozer et 200 bras et passera la route. Hey! Debout les gars, réveillez-vous, il va falloir en mettre un coup. Debout les gars, réveillez-vous, on va au bout du monde. Il ne faut pas se dégonfler devant des tonnes de rochers. On va faire un 14 juillet à coups de dynamite. Hey! Debout les gars, réveillez-vous, il va falloir en mettre un coup. Oui, debout les gars, réveillez-vous, on va au bout du monde. Yeah! يا بحور الهنا يا مرايات السما يا رياح رجعينا، نحن ولاد اللي كنا بعاد عطريق المينا. ses blanches brebis. Quand j'ai demandé d'où venait sa peau fraîche, elle m'a dit: c'est de rouler dans la rosée qui rend les bergères jolies. Mais quand j'ai dit qu'avec elle je voudrais y rouler aussi, elle m'a dit, elle m'a dit d'aller siffler là-haut sur la colline, de l'attendre avec un petit bouquet d'églantines. J'ai cueilli des fleurs et j'ai sifflé tant que j'ai pu. J'ai attendu, attendu, elle n'est jamais venue. Zai, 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 zai. Zai, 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 zai. Zai, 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 zai. Zai, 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 zai. Whoa. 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 Ne crois pas que joie rayonne, ne crois pas que joie rayonne n'importe où, n'importe quand. Elle est à celui qui donne, elle est à celui qui donne et qui se donne à tout moment. Aïda, tant que le soleil éclaire, Aïda, vive le soleil. Aïda, plus de joie, plus de lumière, Aïda, vive le soleil. Plus de joie, plus de lumière, plus de joie, plus de lumière et plus d'ardeur et plus de cœur. Si nous sommes sur la terre, si nous sommes sur la terre, ce n'est pas pour manquer de bonheur. Aïda, tant que le soleil éclaire, Aïda, vive le soleil. Aïda, plus de joie, plus de lumière, Aïda, vive le soleil. Time's up. Winners! اخ اف انا تعبت كثير. اقولك بلحقنا ولا لا؟ اخ ما بتخيل ما بتخيل. يي احوان احوان لا احوان لا احوان احوان. قمت نهرب قمت نهرب. كوز كوز طلع قدامي طلع قدامي، يلا روح روح. يلا انا جاي. Quand la neige a recouvert la terre, je prends mon ما حدا بيساعدني بهالبيت، ضلني عم بشتغل ما حدا بيساعد. وينن هالبنات؟ يا ستيفاني مجالي وينكن؟ مش كنتوا عم تلعبوا على ال PS؟ وينكن؟ يه شو هيدا الشيء عم بيضوي على ال TV؟ يه انتو مين؟ مام نحن هون. يه مين انتو؟ ليك انتو ليك شكلكن؟ Hi Hi hi، انتو مين؟ وين بناتي؟ نحن بناتك. انتو بناتي؟ ليك صار شكلكن؟ عم نلعب لعبة وما بعرف طلعنا هيك وغيروا اصواتنا، ما بعرف شو صار. هلا جايينك بعد شوي. شفتوا بضلكم قاعدين على ال cellulaire، مش قلت لكم شيلوا من ايدكم لهال cellulaire؟ لك يا ما بنخلص هلا الالعاب وبنرجع بنروح. حطوا pause، حطوا pause. قالوا لنا قالوا لنا قالوا لنا قال اذا بنطلع، اذا بنربح كثير العاب، مش صح؟ قالوا بنطلع من هون، ما بعرف. طيب ماشي ماشي، ثاني شيء ثاني شيء، ليه مش لابسين جاكيت؟ انا كم مرة قلت لكم ما تظهروا ولا ما تلبسوا جاكيت؟ شفت يا طنط بنتي وبنتك مش لابسين جاكيت. يه وين رحتوا؟ ما تسكروا علي، وين رحتوا؟ رجعوا رجعوا لهون، يه لوين رحتوا؟ يه هيدي شو هون على الارض؟ شو هالهيك شكلها؟ شو هالخشبة؟ كم مرة قلت لهم يضبوا اوضتهم ما عم يضبوها. هيدي ثانية، ها مش souvenir كان بيبي؟ Ladies and gents, this is the moment you've waited for. Colossal, we come, these renegades in the ring. Where the lost get found and we crown 'em the circus king. Don't fight it, it's coming for you, running at you. It's only this moment, don't care what comes after. It's blinding, outshining anything that you know. Just a minute, 'cause you're coming and you wanna go. Where it's covered in all colored lights. Where the runaways are running the night. Intoxicating you. We light it up, we won't come down. And the sun can't stop us now. Watching it come true. It's taking over you. It's everything you ever want. It's everything you ever need. And it's here right in front of you. This is where you wanna be. It's everything you ever want. It's everything you ever need. And it's here right in front of you. This is where you wanna be. This is where you wanna be. On a pioché la même terre. On a pioché la même terre. Sué sous le même soleil. Sué sous le même soleil. On a porté les mêmes pierres. On a porté les mêmes pierres. On a pressé la même treille. On a pressé la même treille. Alors viens, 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 donne-moi la main. Tu es mon ami, mon compagnon de peine. Tu le seras toute ma vie, quoi qu'il advienne. travers le monde, de Shanghai jusqu'à San Fernando. Sous le vent et la tempête, pour toi j'ai mené mon bateau. Je reviens le cœur en fête, jusqu'aux portes de Saint-Malo. Je reviens, je reviens, je reviens au pays. Sous le vent et la tempête, pour toi j'ai mené mon bateau. Je reviens le cœur en fête, jusqu'aux portes de Saint-Malo. Hey! اخ شو هيدا؟ انا وين؟ wow wow يا عمي، هو لوين اخذيني؟ هو في اعرف لوين؟ شو شو وين؟ شو؟ ما عم نسمع شو؟ رايحين رايحين على الجزيرة. Nous aimons vivre au fond des bois, aller coucher sur la dure. La forêt nous dit de saigner le bois, lance-toi dans la grande aventure. La forêt nous dit de saigner le bois, lance-toi dans la grande aventure. Je m'en souviens, j'avais 6 ans, je comprenais pas ce que voulaient mes parents. Quand ils m'ont dit, mon enfant, va chez les scouts, c'est important. Moi je flippais grave au début, je sortais de chez moi de mes habitudes. Mais la ribambelle, elle m'ouvre la porte, et au final le rire m'emporte. Ensemble on est mieux, on a du mal à se dire adieu. Les scouts nous portent, nous transportent, nous font danser comme le feu. Ensemble on est mieux, on a du mal à se dire adieu. Les scouts nous portent, nous transportent, nous font danser comme le feu. Puis je me rappelle de mes 8 ans, chez les louveteaux tout était différent. Je découvrais la vie au grand air, les jeux dans le bois, la vie sans manière. On court partout, on fait les fous, on rit, on chante comme des loups. Avec la meute je deviens plus grande, la force du loup c'est le clan. Ensemble on est mieux, on a du mal à se dire adieu. Les scouts nous portent, nous transportent, nous font danser comme le feu. Ensemble on est mieux, on a du mal à se dire adieu. Les scouts nous portent, nous transportent, nous font danser comme le feu. Ensemble on est mieux, on a du mal à se dire adieu. Les scouts nous portent, nous transportent, nous font danser comme le feu. Ensemble on est mieux, on a du mal à se dire adieu. Les scouts nous portent, nous transportent, nous font danser comme le feu. عفيفة ليفة كليفة، كيف صحتك لحتك كلحتك، مبسوطة لوطة كالوطة، يا ملبس بقطامة مخلوطة. الحلوة عالطريق، شفت الحلوة عالطريق، عم تتمشى بدها رفيق، عم تتمشى بدها رفيق، قلت لها عيونك حلوين، قلت لها عيونك حلوين، لاقيني ب concert مين. 1 2 3 عفيفة ليفة كليفة، كيف صحتك لحتك كلحتك، مبسوطة لوطة كالوطة، يا ملبس بقطامة مخلوطة. أنا وياك أنا وياك يلا. شفت الحلوة عالطريق، شفت الحلوة عالطريق، عم تتمشى بدها رفيق، عم تتمشى بدها رفيق، قلت لها عيونك حلوين، قلت لها عيونك حلوين، لاقيني ب concert مين. مرة تانية مرة تانية مرة تانية. شفت الحلوة عالطريق، شفت الحلوة عالطريق، عم تتمشى بدها رفيق، عم تتمشى بدها رفيق، قلت لها عيونك شو حلوين، قلت لها عيونك حلوين، لاقيني ب concert مين. عفيفة ليفة كليفة، كيف صحتك لحتك كلحتك، مبسوطة لوطة كالوطة، يا ملبس بقطامة. عفيفة ليفة كليفة، كيف صحتك لحتك كلحتك، مبسوطة لوطة كالوطة، يا ملبس بقطامة مخلوطة. Le temps est loin de nos 20 ans, des coups de poing, des coups de sang. Mais qu'à cela ne tienne, c'est pas fini. On peut chanter quand le verre est bien rempli. Buvons encore une dernière fois à l'amitié, l'amour, la joie. On a fêté nos retrouvailles. Ça fait la peine, mais il faut que je m'en aille. Buvons encore une dernière fois à l'amitié, l'amour, la joie. On a fêté nos retrouvailles. Ça fait la peine, mais il faut que je m'en aille. Ça me fait la peine, mais il faut que je m'en aille. فايه باختصار هيدا اللي صار. شو بنعمل هلا؟ ليك ليك لويجي، تعال خد مني هالشنطة. ايه شو؟ شنطة؟ اصلا انت مين؟ انا سكوت مولستال. Okay okay. ماريو، ماريو تعال شوف شو عطوني. سكوت مولستال عطوني شنطة. شو فيها هالشنطة؟ والله ما بعرف، بنفتحها وبنشوف. شوف على ال écran. Une nuit au camp, assis autour du feu, j'ai demandé au chef. Chef, qu'est-ce qui est important dans la vie? Le chef sourit en regardant les flammes et dit tout doucement. C'est savoir bien ranger son sac à dos. Je ne comprenais rien à ce que le chef disait. Je me demandais pourquoi le sac à dos était important. Après avoir réfléchi un peu, j'ai compris que dedans, il fallait mettre ce qui est utile. En grandissant, j'ai appris plein de choses utiles que je remplissais dans mon sac à dos. Quand j'étais tout petit, on m'a dit qu'il fallait toujours faire de son mieux. J'ai appris à être heureux et jouir des choses simples de la vie. Un peu plus grand, j'ai découvert qu'il fallait toujours être prêt. J'ai découvert les merveilles de l'amitié. Alors j'ai rangé dans mon sac notre amour, notre amitié et nos beaux refrains. Le scout sourit et chante dans les difficultés. J'ai appris à observer l'œuvre de Dieu dans la nature. J'ai rangé ma foi et l'amour de Dieu. Et puis, quand j'ai grandi encore, j'ai appris à être serviable, à me rendre utile. J'ai appris à aider sans compter et sans attendre des récompenses. Paré pour les couleurs. Scout salué. Envoyé. Le scoutisme n'est pas une activité comme les autres. Le scoutisme, c'est savoir être heureux et savoir se contenter de tout ce que nous offre la vie. Le son du cor semblait s'éloigner à mesure que je grandissais. Mes amis me manquaient, la tente devenait un doux souvenir. Tout ce que j'ai emporté avec moi, c'étaient nos souvenirs et les valeurs que nous avions apprises ensemble. Frères et sœurs, une nouvelle aventure commence. Peu importe votre âge, votre route, votre vocation, n'oubliez jamais ce que vous avez rangé dans votre sac à dos.